quatrièmes vous proposent un projet qu'ils ont mené pendant 8 semaines avec les forgerons de mots ici présents, Paul et Édouard. Donc ça a été un atelier d'écriture où ils ont réalisé des textes très pertinents, très faits, et qu'on a mis en musique ensuite avec Hassan et les forgerons de mots, et ils vont venir ici vous les déclamer. Donc l'ordre de passage est ici présent, voici leur affiche du spectacle. C'est un vrai spectacle qui va durer plus d'une heure, entre 1h et 1h30. Donc standing ovation for tous les élèves. De nos jours, c'est très difficile. Elle vit presque oubliée et fragile. C'est un moment que nous supporte. Elle souffre, les dehors et dame des portes. Mais aucune aide, pas de travail parce qu'elle est. Je ne vais pas le dire, mais dans ce test, je le tire. C'est pas facile à dire, mais dans ce test, je m'exprime. De cette mauvaise posture qui rend moi le torture. Oui, je suis fâchée, je dois l'avouer. Son être, on abuse de ses ruptures. Pourquoi les métiers sont closes, les maintenances sont pauses. Trop d'injustice, faut ça cesse, ça nous blesse. Fatiguée de subir, il faut agir. Pas droit à l'éducation, mais quelle mauvaise sensation. On dit que ça passe dans la cuisine, trop faible pour les usines. Parce qu'elle est femme, je ne devrais pas être obligée de le dire. Mais là, il faut qu'on agisse. Hommage à toutes les femmes qui ont été victimes. Courage à toutes les femmes qui subissent. Félicitations à tous ceux qui ont parlé. Merci de m'avoir écouté. Je n'ai pas droit à l'éducation. Alors que l'homme lui a droit à la production. Mes envies stoppées par la justice. Pendant que l'homme vit de son abondance, le monde se remplit de haine. Mon cœur se remplit de paix. Ma vie est animée de malfaisance. Pendant que la leur des éloquences. Fais la vaisselle, repasse mes vêtements, fais à manger. Tu joues au foot? Arrête. Tu te bats, tu n'es pas un homme. Arrête. Que d'un frère. Non. Que des mollons sous un poids lourd. Le silence est notre musique. Car vos voix prennent toutes les pièces. Sous une époque nouvelle. Un temps ancien règne. Je ne suis pas un objet. Je ne suis pas une arme. Me mettre à l'écart n'est rien. Car l'avant est ma scène. Je suis juste une femme. Un être humain. Comme toi. Toi. Et toi. Et toi. La justice est certainement des plus grandes causes de désespoir chez les humains. C'est celle qui t'empêche de voir et qui te tord la main. Elle est vécue quotidiennement par de malheureuses personnes. Qui lutte ardemment et qui lutte pour le soutien de personne. Ce phénomène, le cyclone sortit, écrit bien que la langue humaine. Son sentiment de supériorité provoque de la haine. À son égard, elle ne cause que du malheur. Encore les choses sont là. Elles sont tristes, elles sont déçues. Ces personnes qui ont été corrompues par les plus forts, par les plus riches, qui promettent fort mais qui s'en fichent, qui soumettent autrui au mensonge. Malgré qu'il n'abrège point sa souffrance, cela le méchant le mensonge. Il ne lui montrera guère de différence. Certains y rêvent, d'autres y croient. À cette douce et lointaine voix qui les a nourris et certes bercés, mais qui les ramène à un douloureux passé. Ces pauvres personnes socialement inférieures qui se demandent jusqu'alors quand sera l'heure. De leur vie avec leur lointain artiste, si doux, si beau, mais qui est malheureusement faux et toi. Il s'approche. Encore et encore, sans savoir qu'il est faux. C'est un désert sans idée, rien que dans la réalité. L'envie avec des gens, avec un passé tout monde. Pensant trouver des indices, mais qui ne trouvent que l'injustice. Ces leaders, ces puissants, avec leurs mensonges politiques. Pensant arranger des comptes, mais n'aimer que des colères antiques. La politique aussi éthique ramène des souvenirs historiques. Qui sont torts, qui grattent la peau. Qui sont ceux qui font baisser le flambeau. C'était des gens. Des victimes rongées par la haine. Elles n'éprouvaient que de la peine. C'étaient des gens comme vous et moi à la recherche de liberté. Cherchant à fuir cette atrocité. Des esclaves n'ayant pas le choix. Cherchant à fuir ce monde là où le malheur se croit. Soumis, privés de pensée. Ils préféraient la mort à cette paix aggravée. Dans ce malheur, dans cette rancœur. Dans cette vision désormais tourmentée. Ils voulaient voir dans leur pupille la valeur de l'égalité. Et en se battant avec toute leur âme. Finir par la gagner, par terminer ce malheur là. Après cette triste disparition, tu te métamorphoses et poses un magnifique bouquet de roses sur la tombe là où elle repose. Cette étape est importante, mais fait si mal. Tu ne peux la laisser pas.
partir comme ça. Non, elle s'est envolée sans un mot. C'est forcément un cauchemar. Et là, tu fais un pas en arrière vers le déni. Tu sais, elle t'arrache ton cœur et te brise. Plus rien, juste larmes et désespoir. En toi, tu te vêtis d'ombre et de chagrin, mais en dehors, tu fais un faux sourire pour réapprendre à vivre. Ils ne peuvent te comprendre. Toi, tu veux juste t'effacer, comme elle, et plonger dans une eau profonde de désespoir. Tu n'entends plus rien, les condoléances, le soutien. Non, c'est trop intense. Mourir, M, oublier, O, respirer une dernière fois, R, toucher le ciel, T, mort. Un jour vient la vie, un jour tu nais, puis tu vis, sans mot d'emploi, juste averti, qu'un jour tu ris, qu'un jour tu souris, juste averti, qu'un jour ce sera non, finalement, oui. Un jour vient l'avenir, on te le dit, tu le construis, tu ne crois pas, plus c'est petit, moins t'as de soucis, et plus tu payes, plus grand revient le pari pour relever le défi. Un jour vient l'envie, braver les interdits, foncer les yeux fermés, aller au-delà du permis et vivre à côté, même si c'est au prix de la vie. Et tout compte fait, on te jugera après. Un jour on te le dit, tu ne crois pas, ça ne peut pas. Non, tu n'y crois pas. Et un jour tu fermes les yeux en disant, non, face à toi, face à toi. Un jour il y a la nuit, celle où tu cherches et réfléchis, celle où tu pleures et t'as peur pour lui, celle où tu brûles le bruit du silence, il l'attend avec impatience. Un jour il y a la nuit, celui qui vient ensemble, prie à vie, celui qui convient après ta vie et qui soudain vient se prendre cette putain de vie. Un jour il y a la famille, un jour il y a la vie, celui de la famille, et celui des amis et de l'air, on te l'avait dit, celui du bénisseur qui te prend en main, et celui qui te prendra et qui te renvoie la main. Un jour il y a l'amitié, un jour il y a l'argent, un jour la famille, un jour il y a l'amour, un jour il y a l'amour, un jour il y a la solitude, un jour il y a la vie, et celui qui vient, c'est la vie, un jour tout est fini. L'amitié, il y a plein de choses à dire sur l'amitié, mais elle ne mène jamais à ses limites, car toute amitié sans concession mène à la trahison. L'amitié sincère, c'est comme dans les films d'horreur, ça n'existe guère. Les gens ont deux faces différentes, mais ils ne montrent jamais la méchante. Une amitié malsaine dans le bonheur n'est rien d'autre qu'une erreur. Ceux qui se mettent entre deux amis, leur fierté juste salit. Les gens qui te privent de bonheur, ils n'ont aucune valeur. Les amis intimidateurs n'ont que la jalousie comme ils meurent. Ceux qui jouent sur plusieurs tableaux, ils n'ont aucun courage, ils te laissent tomber à l'eau. Choisissez bien vos amis et ayez l'espoir d'une vie. Au début, il y a du bonheur, mais ça finit toujours par le malheur. Alors arrêtez d'être des menteurs, car vous ne semez que de la rancœur. L'argent, les gens, hein, comme des arracheurs de dents, pour avoir un peu d'argent, un petit bout de papier, coloré, parfois doré, peut déclencher une guerre acharnée. Les gens croient qu'avec de l'argent, tout peut s'acheter, mais ils se trompent lourdement. Il y a bien une chose que tu ne peux pas te payer, je vais te le rappeler, ce sont les sentiments. L'argent, sur tous les continents, l'argent est bien présent. L'argent, pompon, qui fait ce bruit, Zassou? Disant, ce sont les assaillants, ils font tout ça que pour des francs. L'argent, ce que je viens de te déclamer, c'est un rappel pour le reste de l'humanité. L'argent. La famille, c'est bien si bon comme la famille. Parfois je pleure à cause des parents. Deux fois je chante comme un enfant. Avec la famille, il y a des conqueries. Avec l'argent, je vois des grands sourires. Surtout mes tantes et mes cousines qui viendraient pour sortir. Mais voyons, parfois ils sont gentils. Mais ça pour vous dire que c'est qu'un passe-temps. Que de joie, que du bonheur. Pas de peur, pas de malheur. Ma famille, c'est mes gardes du cœur. Je les adore comme une pièce d'or. Elle est mignonne, mignonne, comme une madeleine. Grands-parents, parents, frères, sœurs, cousins, cousines, on vous tente. Tous ensemble, on y va de l'avant. L'amour, ça veut dire je t'aime pour toujours. Mon cœur est faux, même pas ton âme. L'amour, ça te donne un cœur rouge. Et quand je te regarde, mes joues deviennent rouges. Quand je suis avec toi, moi je vois, à la force en toi. C'est ma voix, je peux mourir pour toi. Mes yeux voient que toi. Je ne veux rien voir dans ma vie, sauf toi. Tu fais partie de mon cœur, de moi. Sans toi, mon monde est noir. Mais le soir que je serai avec toi, mon cœur brûlera comme un feu d'éclat. Quand tu seras plus là, je serai dans une ville. Quand tu seras là, tu ne seras plus jamais dans un second.
coma et corps, Manuela, ils applaudiront. J'espère que tu laisses pas que notre rêve devient vrai. On n'abandonnera jamais et notre mariage sera parfait. Notre amour sera un secret. Mais aussi condamné à cause de cette idée qui nous empêche de nous marier. Cet amour est léger, comme une plume qui a du volume. Nous parlons pour toi et pour voir ce que tu crois. Je Percé sur Insta, sortir du commun, même si ce n'est qu'un instant. Je vois la vie en haut sortir de l'extra. Je me fais un bon instant solo comme une star. Finirais-je Insta plus lassé. A chaque fois, je me dis que cette fois c'est la bonne et que bientôt j'atteindrai les sommets. Mais ce mois de ma vie, je ne suis qu'au sommet. Rejeté, malmené, abandonné, exploité, soumis, l'égardiste, accusateur, le grand malaise, ses chevaux d'ange en broussailles, elle rase les murs, elle mendie à mots, elle erre sur les routes, sur lesquelles, par les chantiers, à travers chantiers léchés, sans la froidure, dans la boue, dans le verre glace, perdu dans le monde, morse, sans foi, ni loi. Elle tressaille de peur, de froid, de la foule, de la meute et des loups. Elle rase le mur, elle rase la vie et les peines, souffrances et émoi. Petite fleur si belle, mais puérile, naïve, et si vraie. Elle combat la faim, la soif, la solitude et les mots. Elle est cette conscience vide de chacun de nous. Âme déchue du firmament dans un monde odieux et méchant. Elle pleure. Elle est sauveur, elle crie en silence, en son cœur, dans son corps, dans son corps. Elle accuse la vie, la guerre, le ciel et toute la terre. Elle a besoin de peine, de soins. Elle a besoin de peine, de soins, de tendresse, de toi, d'un feu, de bois. Tendresse, de toi, d'un feu, de bois. Elle rêve à l'insouciance, elle crie fort sa douleur, sa soif d'une famille, de l'amour, de la joie, des poupées, des bonbons et des toits. Petite fleur fanée qui rase les murs, petite fleur fanée qui rase les murs. Viens habiter mes chimères, viens habiter mes chimères. Viens juste faire une rêve, viens juste faire une rêve. Entre réalité et rêve, entre réalité et rêve. Qu'il se monte sans foi ni loi, qu'il se monte sans foi ni loi. Et viens juste faire avec moi ton rêve. Et de cela, tu me rends dans le désespoir, à l'harcèlement, à l'amour. Accord, l'agent, l'amitié. Désespoir, je suis une croix, je dis toutes les lois. Sans toi, je ne suis plus roi, sans pouvoir, je me noie. Donc je reste seul dans le noir à penser à toi. Je suis sans voix, je me tue à te voir, mais toi, tu te fiches de moi. Je te vois le miroir, avec un air de désespoir. Ma famille croit, elle pense me revoir, mais je n'y parviendrai pas à cause de ma foi. Je continue pas à pas, seul dans les bois, entouré des oies, en pensant à papa. Je me fiche de savoir pourquoi j'ai cru de moi. Je n'en suis pas fier, mais c'était une fois. Je n'irai pas plus loin, ni ici, ni là-bas, car ma fin s'arrête là, sans toi. Seul dans son bas, elle fane et se blâme. Le vent caresse ses visages, qui tombe et s'étale. Elle regrette d'être dans ce monde, et souhaite d'être dans sa tombe. Sa beauté est touchée par les larmes qu'elle verse chaque soir. Au prix du désespoir, son cœur est rempli de chagrin. Doublé chaque matin, pointée, rabaissée, humiliée tous les jours. Elle est complexée de ses qualités sans avoir la force de se couronner. Elle en a marre. Elle a marre de ses humiliations à répétition. Elle a marre de ses rumeurs de leur conducteur. Elle a marre de ses menaces qui passent et repassent entre pas. À son avis, la seule solution, c'est de sauter la vie. Elle désespère. Aujourd'hui, décidée, elle avance. Sans regarder derrière, elle veut se rendre justice. Sans avoir lu la notice, elle sauta du cinquième et s'écrasa. Sans se coller à flot comme de l'eau. Elle ne bouge plus. Elle regarde une dernière fois le ciel qu'elle ne reverra plus. Elle mourra lentement à cause du harcèlement. Soulevez le voile d'un monde qui se noie. Vous trouvez une étoile qui deviendra votre toit. Et cette étoile, un amour sincère, aussi dur que du bois de serre. Un amour innocent, bienveillant qui ne réchauffe le cœur. Mais toutes les bonnes choses ont un côté sombre. Je tombe dans ton ombre sans pouvoir me relever. Je vois le temps qui file. Je ressens la joie qui disparaîtra tant que l'hiver viendra. Je vis avec le regret d'avoir porté le bagage de la friendzone en moi. Le voyage en la confiance brisée, mon cœur se remplit de haine. Le désespoir me transforme en être sans cœur. J'acquéris la joie de vouloir mourir, le plaisir de vouloir mourir. Je m'hésitais au suicide. Mourir serait mieux que de vivre sans lui. La réponse à tous mes problèmes,
quitter ce monde, car dans l'au-delà, il n'y a qu'un seul amour. Soudain, un point qui brille dans le noir. Désespoir qui disparaît pour laisser place à l'espoir. Dans cette lueur, un jardin, des fleurs qui ne peuvent voiler, mais surtout qui fleurissent. Quelque part, il n'y a plus de souffrance, plus de peine. Quelque part de bien, un paradis. Franguinien, euro, dollar, argent, peut-on vivre sans? Des gens pourraient te dire oui, mais c'est non. Des gens vivent dans de grands manoirs et d'autres sans toi. À cause de l'argent, qui a fait quoi? L'argent a causé des suicides, des guerres, chez les peuples qui vivent sur notre terre. Avec l'argent, c'est la loi de la gêne. Chacun pour soi, c'est ce que l'on dit. Bonheur, malheur, richesse, pauvreté, ils proviennent de la même famille. Sans abri, demande au monde le grand seigneur. Mais l'égoïsme se passe. C'est ce que l'argent a fait aux habitants de notre race. Qu'on le veuille ou non, l'argent est devenu espèce de malédiction. Qu'est-ce qu'un homme sans argent? Une anecdote ravagée. Un plat échauffé. Un texte sans mélodie. Un fruit pourri. Un calendrier du dernier an. Un caniche perdu, sans récompense promise. Argent. Du mal et du bien, on peut rigoler ou pleurer, mais on restera toujours amis. On se donne des surnoms affectueux qui peuvent venir de n'importe quel lieu, mais c'est tellement drôle qu'on finit par en oublier notre rôle, celui d'être là, là pour l'autre. Vous rigolez avec des délires ensemble, mais il est quand même probable derrière ton dos et en face de toi, ils ne disent pas les mêmes mots et parlent mal de toi. Ne donne pas ta confiance à n'importe qui, car il y a les bons et les mauvais amis. Ils soutiennent avec toi tout le bon que tu as en toi, même si vous êtes disputé. Ils continuent à te protéger, ils prennent toujours ta défense, même si parfois ils font preuve d'imprudence. Voici les vrais amis. Il y a certains amis qui sont toxiques, au point de parler mal de toi à propos de ton physique. Ils sont gentils avec toi, ils gagnent ta confiance, mais en réalité, ils ne reculent bienveillance. Et en face de toi, ils vont s'enlever des vrais amis. C'est ce qu'on appelle de l'hypocrisie. Ils te demandent à dire que c'est secret pour ensuite aller boucave. Ce n'est pas très grave, mais qu'il faut oublier la confiance, même si certaines personnes arrivent. Voici les mauvais amis. L'amitié, c'est l'amour, le partage, la gentillesse, les disputes, l'hypocrisie, les mensonges, les bougables, les surnoms, l'affection, les rires, les pleurs, les réconciliations, les délires et surtout la protection. Merci de ça. Tous les jours, je vous m'envoie au net de demeurant des textes malhonnêtes. Non, c'est ce poète qui écrit des textes et d'être malhonnête, mais c'est tout moi, sont tous des menteurs, des trésors de cœur, des épaisseurs de dette. Mais tout ça, c'est de la merde, écoute-moi qui te parle, je suis le père. À tous ceux qui m'écoutent aujourd'hui, je vous remercie pour toute l'attention que vous portez à l'égard de moi, Paul Si. Je reviens léger dans la plume comme esprit, car je n'ai pas totalement écrit ma propre histoire. Pourtant, dans l'histoire, il y a ceux qui la font, ceux qui l'écrivent et ceux qui cessent de me croire. Âme sans science, rappelez le rappel que la science sans conscience n'est que ruine des larmes. Moi je vous apporte ma plume comme âme afin que vous essayez de garder vos imaginations. Sortez les prenez une feuille, écrivez vos inspirations. Mais que ce soit bonne ou mauvaise, enfermez des claps, retient tout le chaton. Avec des mots, tu t'entends plutôt de dire des mots, perdu des raisons. Raisonne, ça va, mais sort. Et témoigne de ma conscience. Victime d'une plume, j'ai le coutume. Afin que je résigne toute cette amertume, mon peuple souffre de cette amertume. Aujourd'hui j'écris les plus beaux textes dans vos textes, dans Aline, Bosso, Amine, le colon, voilà. Pour vous dire que je suis comme un petit homme devant vous, mais qui parle et qui dit de grandes choses. Victime du bleu. Heureusement j'ai vu, j'ai lu à temps. Heureusement j'ai cru à temps, et pourtant. Il y a des ces idées qui surgissent, il y a des ces idées qui naissent. Qu'elles surgissent ou qu'elles naissent, ce matin elles vous arrivent dans les oreilles. Et votre vie ne sera plus pareille. Allez, va-toi. Pas toi fait trousse, l'amour c'est un duel de vie. C'est l'art de manipuler vos corps et d'en faire une envie. Tu vois, l'amour c'est une croque morte. Ou si tu réussis, fuis le serpent. Car c'est lui à ta mère, on mis nos vies au dépens. Mais non, je ne l'accuse pas. Il était contrôlable, ce soi-disant au serpent. Il est fort, si fort qu'il place des incantations inimaginables. Et fuyez le serpent. Mais non, par contre, reviens.
Viens, tape-frappe à ma porte. Attends le plaisir, assis-toi, laisse-moi te saisir. Fais que ma plume inspire une humaine peut-être. Qui fait que t'as le temps d'attirer tous ces êtres. Ah, rends-moi fou, fais-moi marcher partout. Prie, laisse-moi faire ma fête. Et dire à ces espèces que j'ai fait de toi. My peace. Tant que cela dépend de vous, restez loin des faits et gestes chelous. Obéis-toi. Écrivez tant que cela est possible. On dit que nous volons vers un manuscrit, un mail, la parole s'envole, mais l'écrit, ça ne comprend pas peut écrire. Écris tout ce qui nous inspire, écris tout ce qui nous passe. La thèse, écris pour vivre. Réveille-toi et dis-moi ce que tu as envie, je ne veux que toi dans ma vie. Pour moi l'histoire est déjà écrite, pour toi j'ai vite l'air hypocrite. À l'égard de toutes, t'es la plus belle femme, tu es celle que je flatte, âme. Celle qui me tient au bout de ma plume, celle qui donne à mes écrits un beau guide. Belle plume, aujourd'hui tu me fumes. Tout ce que je t'aime est devenu chez moi une coutume, car non, je t'assume. Pourtant mes rimes errent entre le hip et le pop, ça fait des deux majeurs, des mi mineurs, ça va non stop. Alors je marchais sur le rouge, il a encore été fort, je suis zéro. Il avait trois corps, mais toutefois n'en manque qu'un. Mais vraiment, je ne parlerai pas de deux. Je crois emprunter un chemin tout droit et très étroit. Trois, pour toi, quand j'articule, c'est ridicule à l'œuvre de faire penser que t'es pas un psychiatre. Quatre, peut-être que mes mots te touchent, mais pour lequel je les lave dans un cinq. Cinq, la nuit quand j'écris, je me le comporte avec un taxi. Six, je crois emprunter un ami sur ma route d'acrostiche de nom S-E-T. Marcher avec toutes ces personnes qui ont fini par dire avec moi oui. Alors ma première rencontre avec vous, j'ai partagé des mots tout neuf. Neuf. Alors j'ai l'impression que j'ai tout dit. Dix. Wow. Alors je prends, réveille ta conscience et attends. Suspends toutes tes mauvaises équations. Comprends que la vie c'est pas une question de choses. Tire et attire. Use et use les efforts. Sois un leader fort à l'école. Cherche, marche. La vie est souvent, mais souvent on lâche. Imagine, innove, invente, affronte les endurances, persiste avec persistance. Puis il espère le confère. Entre toi et moi, rien ne diffère. Il n'y a que la vie qui espère. Face à la nature, oh ton père. Sur le chemin des vertus, sur le combat court solitaire. Sur la place des peuples, ton amour solitaire. Devenir millionnaire, rebelle, divise, visionnaire, paradis, actionnaire. Tu l'as pris, les armes modèles, les armes du partenaire, il est affaire à l'honneur. Campagne de foot pour l'optimisation du trafic. Champagne de foot pour l'optimisation du profit. Le passé est natif, le vécu a perdu. Artistes économiques, les vertus sont déchus. La peur des artistes, créateurs de génie, le marketing magnétique. Il nous va falloir des livres, sa magie. Il vit son business ultime. Le consulant s'entend sans omettre le sens. Et puis on observe. On observe. On apprend. On se plante. Mais on avance. Il faut me est-ce le cri de rancœur de tous les slameurs? Est-ce le cri de rancœur de tous les slameurs? Point d'interrogation, point d'invocation. Rime de bonheur. Il est de bonheur. Écrit sous l'honneur. Sur l'honneur. Je prends. Merci.